Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlaih até. Nyan ban syedara-syedara ulôn tuan, nyang ka lheueh neudeungoe dari awai sampoe akhé syaé-syaé nyang ka ureuëng kirém meunoe kon, jinoe tasambong lom. Nyan syaé-syaé nyang ka troh keunoe, yaitu bunoe deungon syaé dari Cut Hab. Jinoe tasambong deungon syaé, yaitu nasihat Teungku di Cut Nyum, bahagian nyang keu-10. Sambongan dari nyang ka u likot uroe nyan, nyoe bahagian nyang keu-10, ata Teungku di Cut Nyum, mantong dalam bah sot jih. Jadi, jinoe akan lôn tuan sambong, ya, mungkin ureuëng nyang ka lheueh geudeungoe uroe nyan, nyoe geutuho. Ha, jadi ata sambongan. Alhamdulillah, Allah tapujoe, sambong lom jinoe haba nyang ka deungoe rakan dum sinaroe, nyoe haba nyoe jeuet peunawa. Jinoe tapeugah ubak kamoe, beurang peue nyang kalon gata, nyang diphon kon beutapeugah, jinoe tapeugah hai bin Ata. Seuôt jadid hai habibi, Allah keutahui deungon gata, gata nyang thée ya Rasulullah. Jinoe lôn peugah asai mula, siuroe ulôn duek di peukan, teukeudi Tuhan ateueh hamba, watée leuhô reubah uroe, tuboh lôn nyoe brat nyoe meurasa. Asoe peudeh urat meutoto, sakét laju meugeunta, meugeunta-ganta. Teuma ulôn plueng laju u yup moh, maken leumoh han lé suara. Ulôn teumarit hana jeuet lé, teuma geurandé ateueh keuta, teuma nada apo-apa. Ya Rasulullah, hai lôn saba, lheueh nyan teuka saboh kawöm, tamong bak lôn, he Maulana, peunoh rumoh han teubileueng, rupa miseue kleueng raya-raya. Saboh kawöm teuma lom troh, rimueng buloh ulah rupa, saboh kawöm treuk miseue rimueng, deuh lôn pandang, he Saidina. Nyang kawöm nyan dong bak pintoe, han jeuet eu hibat raya, keumeung marit gaklo lidah, teuma leumah lom ka teuka. Bandum teudong nibak pintoe, nibak laku han sapeue sa, teulheueh nyan jipeurab ubak kamoe, geumat lôn nyoe jimeucok nyawa, teuma jikheun ulée kawöm droe, kon si jih nyoe nyang daruhaka, si nyoe na jikheun la ilaha illallah, yakin jiminah laén teuka. Nyang miseue kleueng he pang ulée, duek rab ulée toe ngon hamba, jikheun bak kawöm nyan sang rimueng, jak tariwang ban sineuna, kareuna si jih nyoe ka leumah. La ilaha illallah na jibaca, keu Nabi na jimeuiman, keu Tuhan na jipeucaya. Kareuna jih nyoe na kalimah la ilaha illallah na jibaca, keu Nabi na jimeuiman, keu Tuhan na jipeucaya, meunyumbah até Rasulullah, Zabania asoe nuraka, hibat sangat beungéh han soe, han jeuet sidroe teuntang mata, Teuma nyang duek geuniréng lôn. Meunoe geukheun, he Maulana, kacok rijang tajak woe, punca taloe jimat sigra. Seureuta jikheun ngon bismillah, jimat panta taloe nyawa, óh ban deungoe punca taloe, han lé asoe bak nyoe meurasa. Sakét ku that hai pang ulée, sang jeuet keu abée tuleueng nyang na, malaikat nyang mat punca taloe, hana sidroe mita peusa. Laku hibat han teupeugah, nyang na leumah meuaneuk mata, nyawöng teubiet ka hana lé, troh lé jimé ija sutra. Lam ija nyan nyawöng geubalot, geupeuék u langét sigra-sigra, troh bak langét tujoh lapéh. Zabaniah sinan dumna, le that sinan malaikat, ban-ban gunong ceumeuti apui, jikeumeung soal ateueh hamba, pakri ngon lôn ka geumarah. Jikeumeung po bak keupala, teuma jimari sabe keudroe, kon si jih nyoe daruhaka, si jih nyoe na tauhid keu Tuhan, sita na iman dalam dada, lheueh nyan jiba bak malaikat, peutuwa nyang mat bah nuraka. Nyang nyan leubeh nibak laén ulôn teukalon hiban rupa, pakri ngon raya hana bagoe, hana sidroe bandeng rupa. Ateueh kurusi di teungoh jahanam, rupa nyan ban manusia, sinan ulôn eu bajée le that, jeuneh alat asoe nuraka. Lôn eu geuba ureuëng keunan, sidroe insan nyang daruhaka. Óh troh keunan geuboh alat, geupeusok le that bajée nuraka. 40 lapéh geupeusok bajée, teuma dilée lom geuhila, geuboh ranté nibak takue, lom geuhue-hue hana reuda. Lheueh nyan ulôn geuba keunan, keumeung boh nyan adeueb seksa, óh troh ulôn teudong keunan. Geutanyong yue nyan ubak hamba, geutanyong lôn nama keu soe, peue beunanggroe toh ayah na, ayah seuna soe nan, cuba peugah, na meusaré kupeunyata, na kukalon dalam surat, na kulihat dalam dafta, ulôn teujadid nanggroe Madinah, nama ayah geukheun Ata. Enoe dilée, wahé rakan, singoh sambongan lom tabaca. Nyan ka habéh saboh syaé, nyan syaé dari peunaikheun Teungku di Cucum. Mudah-mudahan bahagian nyang ke-10, singoh tabaca bahagian nyang ke-11, nyang geukirém lé Ayahanda TA Sakti. Jadi, mudah-mudahan peue nyang ka lôn tuan baca nyoe dari awai sampai akhé acara, syedara-syedara ulôn tuan, singoh akan tasambong lom syaé-syaé nyang laén. Karena meuingat syaé pih dit bak watée nyoe, karena hana meuteumé print syaé, ya, jadi na keurusakan-keurusakan bacut di komputer, di hana meuteumé print. Jadi nyoe keuh nyang ka teuprint, ka na syaé keunoe. Ya, karena ka canggih ureuëng hana lé geujok syaé meutuléh lagée jih. Syaé lagée nyoe laju. Di sehingga syedara nyang ka lôn tuan baca dari awai sampai akhé beujeuet keu peudeuman geutanyoe mandum. Mudah-mudahan peue nyang ka lôn baca beujeuet keu naseuhat. Nyang peutama that keudroe dan keudroe keu pemirsa banmandum. Lôn tuan di sinoe mewakili seluruh kru kerabat kerja Aceh TV, mohon undur diri. Singoh akan tasambong lom di watée nyang sama, di uroe nyang tanggai nyang beubeda, dan juga buleuen dan minggu nyang beubeda. Oleh karena demikian, peue nyang ka lôn tuan baca meunoe kon, talakée doa kepada syedara-syedara kamoe mandum nyang peugét-peugét syair nyoe, beugeubri rahmat lé Allah Subhanahu Wa Taala, cerdah pikiran untuk geupeugét syair-syair nasihat sibagoe seni dalam sastra untuk memberi informasi-informasi terbaik kepada syedara melalui seni. Oleh karena demikian, inoe keuh dari ulôn tuan, akhé haba, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.